אז די אייבערשטער פירט, נעם ארויס דעם אפיקורס'ל, נעם ארויס דעם אפיקורס'ל, נעם ארויס. זאגט נאך אזא שטייגער אויך ביי רב ישראל סאלאנטער, רב ישראל סאלאנטער האט אמאל געזאגט אז א איד וואס האט. אזוי ווי זיי מאכן עס ביים דאווענען. דארף זען זאל עס מאכן טאקע ביים דאווענען. על כל פנים ארום און ארום. זיי, איר פארשטייט דער, זיי זיך מתבונן דא, דער לעבן מיטן באשעפער, ווי דער בעל שם הקדוש האט מיר געזאגט, אז יעדע זאך איז נאך די בורא עולם. אזא שטייגער הערט א מורא'דיגע זאך. איר ווייסט די וואכעדיגע סדרה אין ראשונים איז דא אינטערעסאנט די ספורנו, די ראש רעדט פון דעם אויך. וואס איז געווען א שוגג געזעצן? אין ערי מקלט ריכטיג? ביז ווען איז ער געזעצן אין ערי מקלט? וישב בו עד מות הכהן הגדול אשר משח אותו בשמן הקודש. איז אלע געדענקען אוודאי די גמרא אין מכות י א עמוד ב', די גמרא פרעגט אשר משח, ווער דער רוצח האט משח געווען דעם כהן גדול? דער רוצח האט אים געזאלבט? דער רוצח האט. זאגט די גמרא אלא זה שנמשח בימיו לאפוקי נגמר דינו קודם, נישט דא נעמט מען מעיין זיין. איז רבותי הערט גוט א מורא'דיגע ווארט, דער משך חכמה זאגט דעם ווארט, א מורא'דיגע ווארט דאס הייסט עפעס השגחה פרטית, לייג גוט קאפ, ער זאגט אזוי אין ראשונים שטייט אין ספורנו אין ראש, די עולם האט זיך מתבונן געווען אז א שוגג איז געזעצן אין ערי מקלט, ער האט געקענט אמאל זיצן אפאר מינוט, ער זיצט אפאר מינוט, טאק, ער האט געכאפט א הארץ אטאק, דער כהן גדול איז אוועק, לא עלינו. גלייך ארויס. ס'איז געווען רוצחים וואס קען זיצן אכציג יאר עד מות הכהן הגדול, ס'איז נישטא אין דעם קיין, ס'איז עד מות הכהן הגדול. הא? און וואס האט זיך עס געוואנדן? שטייט אין ראשונים, די ראש, די ספורנו, זאגן איין, וואס האט זיך עס געוואנדן? ווייל די בוחן כליות ולב ווייסט, ס'איז דא דא נאך א זאך, ס'איז דא פארשידענע סארטן, ס'איז דא פארשידענע סארטן שוגג, ס'איז דא א שוגג וואס איז קרוב למזיד, ס'איז דא א שוגג קרוב לאונס. און דער וואס איז געווען א קרוב למזיד די בוחן כליות ולב איז ער זעצן אכציגער, אכציג יאר איז זעצן, זיי זאגן נישט אכציג, איך ווייס וויפיל, און דער וואס איז געווען קרוב לאונס איז זעצן אפאר מינוט, א טאג צו בכל אופן, און זיי זאגן נישט אויף שטעק אבער די געדאנק איז זיך געווענדן צו קרוב למזיד קרוב לאונס. יעצט הערט וואס ער זאגט א מורא'דיגע ווארט דער משך חכמה, ער זאגט ווען ס'איז געווארן, די גמרא פרעגט דאך אשר משח אותו בשמן הקודש דער רוצח האט דען משח געווען? דער רוצח האט דען משח געווען דאך נישט דער רוצח, שטעל זיך ווען ס'איז געווארן, מ'האט געדארפט זאלבן א נייעם כהן גדול, איז דער צופה און מביט עד סוף כל הדורות, דער באשעפער קוקט ווער גייען זיין די רוצחים אין די קומענדיגע צייט, ווער קען זיין די רוצחים בשגגה, און וויפיל צייט דארפן זיי זיצן, צו ער דארף זיצן א אכציגער, צו ער דארף זיצן אפאר טעג, טאמער למשל דער רבונו של עולם זעט אז ס'דארף יעצט זיצן איין קומענדיגן דור דארף זיצן אכציג יאר דארף ער זיצן דארטן אכציג יאר, און דער כהן גדול ער דארף לעבן לאנג האט מען אים געמאכט כהן גדול, טאמער זעט מען ער דארף זיצן נאר אפאר טעג, און דער כהן גדול ער דארף. ער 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 האט שוין נישט קיין סאך צו לעבן האט מען אים געמאכט כהן גדול, קומט אויס אז ווער האט אים געמאכט כהן גדול? דער רוצח האט אים געמאכט כהן גדול, אשר משח אותו בשמן הקודש, דער רוצח ער האט אים געלייגט בשמן הקודש, ער האט אים געזאלבט בשמן הקודש, זאגט ער וואס הייסט דאס השגחה פרטית ווי ס'דרייט זיך דא וועלטן השגחה פרטית, ווייל דער צופה און מביט האט געזען אז דא וועט זיין א רוצח בשגגה וואס ער דארף זיצן א לאנגע צייט דערפאר איז ער געווארן כהן גדול, צופה און מביט האט געזען אז דארף זיצן א קורצע צייט איז ער געווארן כהן גדול, ס'ווענדט זיך ווען. שמשך אותו בשמן. אבער טייערע בחורים אבער ער זאגט אן אנדערע ווארט די משך חכמה איז א מורא'דיגע מורא'דיגע חיזוק די קומענדיגע ווארט לייג גוט קאפ יעצט וואו זאגט ער דא א מורא'דיגע חיזוק ווארט איז מורא'דיג מורא'דיג אלע ווייסן ס'איז א רשי ס'איז א משנה ס'איז א על די משה רבינו האט וויפיל וויפיל ארעמע האט משה רבינו מזמין געווען? דריי, יא, אין עבר הירדן, און די דריי דארטן, די דריי האבן נישט קולט געווען קיין רוצחים, נאר נאך וואס יהושע האט געמאכט די אנדערע דריי דא אין ארץ ישראל, ס'מוז זיין שש ערי מקלט, ס'האט נישט נישט קולט געווען דארטן, די דריי דארטן האט נישט קולט געווען, רשי זאגט מגיד שאף על פי שהבדיל משה וחייב שלש ערים בעבר הירדן, לא היו קולטות עד שנבחר שלש ערים שיהיה בארץ כנען. אוי רבותי לייג גוט קאפ דעם ווארט. זאגט ער וואס איז פשט אין דעם אז ס'איז געווען דא פערצן יאר וואס א רוצח איז נישט געגאנגען אין ערי מקלט יא? וואס פערצן יאר? ס'האט געדויערט זיבן יאר ירושה זיבן יאר ישיבה פערצן יאר איז געווען ירושה וישיבה אין די פערצן יאר ירושה וישיבה איז קיין רוצח נישט געגאנגען אין ערי מקלט פארוואס? וואס איז די פשט? זאגט ער אזוי יעדע רוצח אז זיצט אין ערי מקלט האט ער האפענונג ס'קען זיין איך גיי באלד ארויס. איך ווייס נישט קען באלד קומט א באלד די כהן גדול שטארבט יעדע מינוט ער קען שטארבן איך גיי ארויס יעדן טאג האט ער א תקווה איך האב נאך א איך האב האפענונג טאמער שטארבט ער גיי איך ארויס די פערצן יאר. ווער איז געווען כהן גדול רבותי אין די פערצן יאר? ווער? אלעזר הכהן. און די אייבישטער שטייט די וואך אין די כסדר אין פרשת מסעי די אייבישטער זאגט פאר משה רבינו יהושע מיט אלעזר הכהן זיי דארפן מנחיל זיין ארץ ישראל אזוי שטייט די וואך יהושע בן נון אלעזר הכהן זיי דארפן מנחיל זיין קומט אויס אלעזר הכהן האט געמוזט לעבן די פערצן יאר זאגט ער ווען איינער גייט אריין אין ערי מקלט אין די צייט וואלט ער געווען זיכער נישטא קיין האפענונג פערצן יאר מוזטו זיצן ביים אייבערשטן איז נישטא כזה זאך, ער לייגט נישט אריין א בחור א אידן אין א מצב וואס איז נישטא קיין תקוות, יעדע מצב די ערגסטע מצב קומסט אריין מוז זיין א האפענונג ווען גייסט ארויס אז נישט גייסט קומסט נישט אריין דארטן, ס'איז נישטא כזה זאך ביים רבונו של עולם, אפילו אין די דרייצנסטע יאר, סוף דרייצנסטע יאר איז נישט געוואלט נישט קולט געווען, ווייל דו וואלסט זיך געווען זיכער היינט גייט ער נישט ארויס, היינט קען ער נישט ארויסגיין, ווייל אלעזר הכהן, ווייל אלעזר הכהן מוז דאך נאך לעבן, אלעזר הכהן מוז לעבן גאנצע פערצן יאר, ווייל ער האט געדארפט מנחיל זיין, אין א צייט וואס ס'איז נישטא קיין וועג ארויס איז נישטא קיין וועג אריין ביים אייבערשטן, נישטא קיין נסיון. נישטא קיין נסיון וואס איז נישטא קיין תקווה, נישטא כזה זאך ביים אייבערשטן, א נסיון איז נישטא קיין תקווה, די ווארט איז נישטא קיין תקווה דאס איז א אראבישע ווארט, א פו אפיקורסישע ווארט, נישט קיין פרומע ניצ א דאקטאר זאגט עס, א שדכן זאגט עס, צו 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 ווער ס'איז נישטא כזה כזה ווארט, ס'איז א אראבישע ווארט, נישטא קיין תקווה. ביים אייבערשטן איז נישטא כזה זאך אז זאל א מענטש אריינלייגן אין א מצב וואס איז נישטא קיין תקווה, ער מוז האבן יעדע מינוט א וועג ארויס, און טאמער ס'איז נישטא א וועג ארויס איז נישטא קיין וועג אריין, דער רבוש"ע לייגט נישט אריין אזא מענטש אין אזא מצב. און די גרעסטע דאקטער, די גרעסטע צולייגער דארטן זאגן נישטא קיין תקווה שוין, נישטא קיין תקווה, נישטא קיין תקווה. ס'איז א אראבישע ווארט דאס. רבי יששכר דוב בעלזער פלעגט שוין זאגן, זאגט א דאקטוירים, שוין געזאגט פאר הונדערט יאר צוריק, האט ער געזאגט דאקטוירים ווייסן נישט וואס זיי רעדן, נאר מען דארף זיי פאלגן. מען דארף זיי פאלגן, איז א מצוה צו פאלגן, אבער זיי ווייסן נישט וואס זיי, מען טאר נישט הערן וואס זיי רעדן.